Iba nikongtsütsü tajung salem ajak dangi abener, Dimapur Ao Baptist Arogo Christian Education Ministry nung teens ajak dangi iba Teen Fest 2021 nung pelashishia agizüker. Asenok taküm küm Teen Fest aji virtual ajanga dang, asenok media ajanga dang agitsü, asenok tanü nungi tenzüka yanü tashi, 30 July tashi, anogo asemnü tashi iba Teen Fest ya agitsü. Tanü iba anogo nung asenok den iba resource person, iba anogo resource person ji Mr. Moa Temjen asütsü, asüng 29 July nung Mrs. Dinawati ajanga asenok dangi osang bena arutsü, ano 30 July nung Dr. Moa Imsong resource person asütsü. Anungji teens tem asenok ajaki iba anogo asemnü yabo temulung agüja, aji iba sentong nung atentsü asoshi pelashishia jaoker aser ano ibaji dang masü saka asenoki video ya evening shia 5 baji nung release asütsü, open asütsü, anungji asenoki ibaji angatsü. Asenok teens pur asoshi ano osang tajung ka lir. Asenoki angaba dang masü saka asenoki iba anogo asemnü tashi nung kechisa angashir, kechisa angazüker, ibaji asenoki video tatsü ka yanglutsü, testimonium ka yanglutsü, witness asenoki kechi angazüker ibaji yanglutsü, aser iba video tatsü kaji asenoki in charges tem mesüra nenok class teacher nem agütsütsü. Aser parnoki nenoki agütsübaji ajakji bentener, kiyongshia nung, kiyong sasep nung, shibai tajungba iba sharing ji aser parnok nem sempet tajung agütsütsü. Anungji asenok tanur ajaki raktepa dang asenoki anogo asemnü nung tatsütsü agi kechisa angazüker ibaji asenoki testimonium ji video yanglur agütsütsü ajak ayongzüker. Ano asenoki tang yongi tenzüka iba Teen Fest ya akiyonga aotsü, anungji asenok ajak sarasadema nia iba Teen Fest nungi kechi angazüker ta temulungjang nung Tsüngrem dang sarasadema angati ta tanü nungi iba sentong ya tenzüka ni asenok den tatsüka sarasademer. Kibuba Yisu, ne tenüng kanga dang asanger, ne taochi ne teyari tulu asoshi ne tenüng asanger. Yangi DABA nung Christian Education Ministry nung teens tem kuinaka lir oba nai kanga dang meimer, tanü nungi tenzüka sentong tulu ayongzüka lir. Yangi teens tem ajak Kibuba langka mesüra langkabo temoatsü angutsü, parnok taküm nung iba ya angashir, parnok taküm nung amshiba mapang ka asütsüsa oba nai parnok ajak moajangma. Resource person shinoksa lir nai parnok taküma tali amshiang ni ta tanü nungi tenzüka iba Teen Fest ya Kibuba ne nem dang bendanga yujadang na nungi dang taochi teyari tashi mishia sarasademer oba saka nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Teens Fest 2021 nung atentsü asoshi, teens tem koika pei kidang mesüra tesem balala nung mener, iba virtual festival nung atentsü asoshi nem alir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem benarur, aser asenok ajak külemi iba fest nung shilem agiba ajanga temoatsü angutsü, Tsüngrem sentsüwangshitsü asoshi sarasadema menti ta ayongzüker. Asenok den session tenzüka maodang ken ka ana tena Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü. Anungji, wherever you are, ola doka, ken külemi ken atentsü asoshi ni ayongzüker. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Sing again. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. As we give thanks to the Lord, I also invite each and every one of you to sing along with me. Now is the time to worship. You can clap your hands, no problem. Come on, let's sing. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. Come, let us all sing together one more time. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day, one day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Say, one day, one day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come just as you are, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. One day every tongue will confess you are God. bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. I encourage you all to open up your heart as we worship today. Nenok kong lidir lir ka, nenoki Tsüngrem idakji lir ta amanga, semchima tila kümer Tsüngrem külemtsü asoshi ni ayongzüker. Tang nagi tenzüker asenok session tema kiwa aotsü. Item ajak nung asenok temoatsü angutsü asoshi sarasadema mendeni ta ayongzüker. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Oh, one day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Father, we just want to say thank you for giving us such a wonderful time. Lord, I pray that you will touch each and every one who participated in this Teens Fest 2021. Ne temeim taochi tenang, ne temeshi talala arung. Onok ajak temoatsü angutsü Kibuba nai amshang ni, dang mepi sarasademer. Nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Good evening. Tanü yangi teens member tem, aser yangi viewers tem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü yangi iba sentong Teens Fest nung leniri iba maongka agütsüba asoshia kanga dang pelaba aji metetdaktsür. Tanü yangi sentong nung agüja aliba ama topic, Effects of Tobacco and Intoxicant and Its Biblical Implications ta agüja lir. Anungji iba oren nungji ajemdaker jembidang, asenok ajak temoatsü angutsüba sarasadema mendi ta mezüngbuba nung ayongzüker. Ni asenok den tatsüka sarasademer. Kibur kodaker taküm Tsüngrem, nai maongka tajung moatsüba den, ano yangi ne o tatsüka teens purtem den lemsatsü asoshi nai maongka moatsü nung ne nem tenüngsang tutushi agütsür. Tang yangi mapang tatsüka tenzüka aodang, imya balala nung onok media ajanga reprangtsü tenzükdang, onok ajaki temulungjang indang indanga ne o angatettsü asoshi, ne Tanelai onok ajak sengjemjang, aser ne Tanelar o onok dangi koda kechi imya ka nung arudir aruaka, nai onok ajak iba ajanga temoatsü mapang ka südakjang mada. Aser yangi ne kilir taküm, tilaba taküm, nai bendanga jungkoda amshiba ajanga, onok tesentepertem, aser yangi teprangertem, aser yangi kechi message arudir iba ajanga onok ajak temoatsü angutsü, nai moajang mada. Item ajak ne nem bendanga agüja temoatsü teyari linba mishia sarasademer saka Oba, nai mulungba madang sang. Amen, amen, amen. Tanü yangi asenok teens ta kodang südir, teens age group ji asüngdanga aonung 13 to 16 ta asüba nung asenok DABA, Christian Education Ministry pur iba nungji aor ta angazükogo. 13 to 16 years kodang asenoki reprangdir, iba age ya kanga dang asenok ajak inyaktsüba mapang ka, aser ano ajak merangdangtsüba mapang ka, ajak tendangtsüba mapang ka, aser alimaji kechi iba nungji aotsüba merangtsüba mapang indang stage ka, ajak shia metetnüba mapang ka. Anungji iba 13 to 16 age, iba teens ba tensa ka, asenok age group ba ya, kanga dang prime age ka, aser kanga dang senti age ka. Anungji iba mapang ya kiang asenok koda ano tejaklen aotsü ta asübaji, ano iba yagi ano define asütsü. Anungji tanü iba age group den jembitsüsa Tsüngremi maongka agütsüba ya, ni asoshia kanga dang temoatsü mapang ka ta study sa aodang aji bilema liko. Kodang teens den iba topic, tang koba Effects of Tobacco an Intoxicant and Its Biblical Implications ta agüja lir. Iba nung jembitsüba asoshi kodang aji renema liasü, ni kü taküm indanga, ni iba age group nung alidang kü taküma koda liasü ta asübaji kanga dang shisadanga liogo. Aser iba mapang nungji kü taküm teens indang to ni kodang reprangdang, aser bilemdang, kanga dang temulung raksadang aji bilema liasü aser ni kü mapang indangji nükla dang yarurang kanga dang ashi ama jepnütsü atua temulung raksadang aji bilemteta liasü. Iba ya kechiba ashir ta asür bang ni teens mapang ka alidang, ni lenmang shitak nung jajatsüba lenmang nung mejajaba indang ni kü takümji iba nungji angu. Aser itemji angudang kanga dang temulung raksar tanü regret aser saka ibaji süya oa tokogo. Anungji item indangji reprangdanga aru nung teraksadang, tejashidang, aser kibong nung timtem agütsüba dang, aser jajemba nung agi mazüktetba, aser ajak tendangner, ajak metetner ta asüdang, tamajungba lenmangjang shima jajaba, iba mapangji talangba süya odaktsüba, itemji angudang, iba topic ya yang meyiper ni ang kanga, ibaji study asüdang temoatsü ngua, ano tejenba takümji Tsüngremi melentsürang tanübo yamai moatsüba nang item ajakji shisadanga aodang kanga temoatsü mapang ka sa liasü. Anungji teens pur, nenok tanü iba video ajanga reprangdang, nenok dena challenge ka senübaji, nenok atang iba mapang tensa ka nung ya, kechi tesem ka nung, kechi lenmang ka nung nokdaka lir, nai metet, Tsüngremi metet. Kü taküma yamaji raksar liaka, tsüburtem aser kinungertemibo ni ya nisung tajung ka danga ta parnokibo züngshia liasü ako. Saka ni tulongtiba nungbo teraksaba ka liasü. Tsüngremi memulungba, Tsüngremi memeimba, aser Tsüngremi mepelaba mapa nung agi shir imya ajak bener yamaji inyaka liasü. Tsüngremi meteta liasü, aser ni meteta liasü. Kinungertem shinga memeteti liasü. Saka teraksaba nung dang liasü. Kasaji ashiko tanü ingi video reprangertem ya asenok teens tema süli. Karbo ni amaja alitsü südi. Tsüburibo, kinungertemibo, aser kidang kiyongertemibo, iba jabaso yabo, iba jala yabo, nisung kanga dang tajunga aja, ta bilema alitsü südi. Saka tulongba nungjibo, nai na meteta lir, Tsüngremi na meteta lir. Ashiko shitakba nung karbo, kiyonger kidangsürtemi, tsüburtemi, reprangdang, kanga dang junger ta reprangba maji, shitakba Tsüngrem den tesünatep tajung yur, jajaba, teens tem alitsü. Saka ashiko, asenok item tajung rongnung jagi, aika nung jagi kar, ni ama, teens mapang nung, ali nungbo, ya mapang tajunga kodang, nenoka iba nung jagi munua talangka raksa maodang atokang manu ta mezüngbuba nung tanü iba topic nungji ajemdaker jembiner. Kodang asenok Ao oshi nung meyiptir, effects of tobacco and intoxicants ta asür bang. Tobacco ta asür bang aji moko, moko indang jembir. Aser temesüba chiyungtsü kechi item indang jembir. Anungji iba indang effect ji kechi ta asübaba indang asenok angatettsüba atema ingi lenirtemi iba onük ya benarua lir. Anungji iba nung agi tatsüba ya asenoki angatettsüba ji, nai tajung ka inyaker bang result or effects ji tajung dang asütsü. Tajung ka inyaker bang result or effects ji kodanga tamajungji marutsü. Saka anati, tajung ka inyaker bang, mapa tajung ka inyaker bang, mesüra bangla tatsüba ya asenok teens pur students tem dang asüngdong, tajungji kechi ta asür bang study asüdang, exam ka arudang, nai ne mapang tajungtiba bendanga agüja study sa meranga azüng nungbo iba result ji tajungba dang asütsü. Saka room tulungbai bo ayir, study asür tabo, tsübur dangbo shir tulungbai ai, saka na yir külenjibo, na study masür temulung magütsür, tapu tanak na dang, aji tangalen dang, aji alima balaka nung kazür, ta dang asünungbo result ji kechi asütsü, tamajungji asenok ya jangshitsü. Anungji effects or result ta asübaji, nai kechi inyaker, aser nai kechi, na kechi imya nung jajar, iba indangjang result ji adoktsü. Anungji, tanü nüburtemi na ya junger ta reprangaka, naji tanü kechi jenjang ka nung noktaka lir, iba jagi tarutsü nungbo result ji nai metettsü odi, ner tsüburtemi metettsü odi. Saka ano külen, shitakba nung, tsüburtem, kiyonger kidangsürtemi, purmetemertemi, o yabo junger ta reprangbaji, Tsüngrem tsüngdang, nisung tsüngdang, ne mulungjang nung, itemji shitakba ibabaji dang lir bang, iba result ja tajungba asütsü. Anungji, nai kechi inyaker, iba nungji dang asenokja aji result ji adoktsü ta asübaji asenoki mezüngbuba nung angateta yudi. Yangi topic dangi arudi, aser iba topic nungji tobacco aser intoxicants indang jembia lir. Moko, mesüba, temesüba chiyungtsü item indang jembia lir. Anungji mezüngbuba nung asenoki moko, tobacco ya kechi, aser ano intoxicants indang temesüba chiyungtsütem ya kechi ta asüba, aser iba indang effect ji kechi ta asübaji angatettsübaji kanga dang tongtibang. Anungji asenoki mezüngbuba nung moko aser temesüba chiyungtsütem indang ya angatettsü merangdi. Yangi asenok den ni odang asenoki odang teti ngua aliba nisungtemi amshiba anguba ashiko asenoka karbo amshia litsü teens pur mesüra ano aikatibo ya tasen ka ama dang memetetji to tasen ka ama reprangtsü akok. Anungji asenok den ni odang clippings, odang pictures noksatem kar sayutsü, aser iba nungji kechi zülua lir, item indangji asenoki ken shisadangtsü merangdi. Mezüngbuba noksa nung asenoki reprangdi. Tulsi ta aser asenoki yangi noksa nung ka angur. Aser iba noksa nung cover nung ya kechi zülua lir, warning ta aser zülua lir. This product can cause mouth cancer ta zülua lir. Tanabuba slide nungja kasa tobacco ji asenok abilenlen angutsü aser tachichilenji warning, tobacco causes mouth cancer ta aser noksaji dra blur sütsüogo, adang tachitsüji kinungi tesemba züka dang lir, aser iba ya moko achiba ajanga adokba tashidaktem indang yangi parnok packet itself nungja aji sayua lir. Kasaji tebang mechi nung kümoa adokba aser adang disease balala adokba asenoki noksa nung ya angur aser parnok tobacco nung cover nungji asenoki angubaji ano warning, tobacco causes mouth cancer ta asenoki angur. Moko, coal flake asenoki ka yangi ngua lir. Aser yangi ya zülua libaji jangja jangja dang zülua lir. Smoking kills ta aser külen asenok lungs nung effect asüba dena noksa nungji yangji sayua ngua lir. Rum bottle ka lir, tanü asüng tachitsü tapu tapu aika dang adoker tebur tajung saka odang general nung asenoki anguba rum bottle McDonald's iba nung ya ka lir. Yi. Ya drugs. Ya drugs, powder tem aser ajema tuba item ya moko aser temesüba chiyungtsü ta asübatem indang aji noksatemji tang asenoki kar nguogo. Ta asünung noksatem nungdo asenoki anguba ama do noksa pa achitsüba packet kasa itself nungdoa tena ya tamajunga smoking kills, it causes mouth cancer ta asüba ajak zülua lir. Saka asenok tanü iba telung nungji kechi lir, iba ba jagi asenok temang raksatsütsüba indangji tema nungji zülua lir sür nung. Tema nung information zülua alibaji asenoki züngzünga merprangi, aser haoda melidang telung nung alibaji bushia, chia jemdang, iba jagi asenok taküm raksatsüba, aser taküm nung ano disease, odang tashidak tamajung aika adoker taküm peyong asenok ina odang ajagi kangshia timtema aobatem asenoki tsübur pur metemertema tanü ashiko bushidanger bang aika angutsü. Aser anata iba ya chia jema lir bang item jenjang nungji atongtsüba ana nung dang lir ko. Anungji, iba jenjang tamajungbaji matongdang, asenok DABA Christian Education Ministry ajanga Teens Fest ta aser iba topic benarua asenok den tayongzükba ka agütsünübaji, kümdangang mano, item tashidak timtem tululu majangshidang, asenok tang kar danga iba imya nungji benshia lir bang tokjang mano, item ya lir ko, timtemji arudar ko, arutsü ko, timtemtemji item ya ko, ta aji asenok kümdangshitsüba atema ministry ajanga iba osang ya sangoktsüner. Anungji shiba südir sang teens pur, tongtibangsa asenok Teens Fest, teens pur den jembir asünung, asenok kar danga iba chia jemba nung agi mepilateti, tendang na tang tenzük na ta lir bang, cover nungji zülua libaji nai jungjunga züngangma. Smoking kills ta lir ko. Smoking jagi na atema, ni atema benefit ka agütsür ta iba packet nungji zülua mali ko. Saka yagi tasüba len anitsü ko ta zülua lir. Aser asenok mouth freshener ta aser sa achir, gutka, aser odang pan, parak nunger aika, asenok tapu tapu aika adoka lir. Itemji mouth freshener ta aser achir. Ajaki temang telung nung raksatsüba atemaji tongtibangsa parnoki zülua alibaji, iba yagi cancer adoktsüogo ta zülua lir. Saka we are blinded. We are blinded. Asenok tenükzübangji adoksa lir. Aser külen telung nungji kechi alimai kechi agütsür, telung nung alibaji agiteta chia, aji show off ka asüba ama aser trang trend yamai aor do, ya machi nungbo, ya jangar matema do ta asüba imya nung aortem teens pura aji aika ajurugo. Aser item lanurtem camp balala nung tsünedang, tanurtem aikati aru odi ken sarasademner ta sürsa arua counseling mapang agidang lanurtem teens pura sang, aser youth pura sang, aikati arua sa ashibaji. Odi, aser timba ka ao masü Nagamese nung dang jembir. Aser parnoki arua shi, odi, ami etu khai ase, charu moja hoilebi napare, olop pray kuri dibi na ta sa arur. Moi etu khabole mon nai, hoilebi eni khai ase ta asübaji. Meyakner, mechiner, mejemner saka joko chia toker, jema toker, asübaji joko aindoktsübaji tasak. Anungji yariangbo do ta asüba lanurtema aika ajangshiogo. Anungji, iba mapang nungji Laishiba nung ajemdaker jembia parnok denji sarasadema agüja ta sa aji ogo. Lanurtem karibo ano dang contact sa lir asünung. Odi iba nungdo kokteter ko parishe de jado give up kuribole parishe. Bishi thank you ta asüba jembitepba atema lanurtema sa lir. Karbo sarasademer, senshiteper asütemji tang kechi jenjang ka nung lir memetet saka, parnoki mulungsua sarasadem ka kina arua, melenshiner ta arur asünung, Tsüngrem tashi ajanga parnokja temelenshiba lenmang nung jajar ta, jatadar ta ni amanger. Na aser nia, iba nungji mazükteti lir bang, arungma tanü ya mapang ta junga ko. Tamajunga ya kibo tasüba len sayur ko, tashidak balala tapu aika benarutsür ko ta sayur ashir asünungji, iba nungji asenoki angateta melenshitsü merangdi arungma. Tangtubo asenoki noksa clippings tem dang kar ajiogo, saka ano dang iba topic nung ajemdaker study sa ta aodang, odang video kar asenok ano tali jangjatsüba, angatettsüba atema video clippings kar bushidang nung, iba video clippings ya angu, odang ana asem ka angu saka tongtibangsa iba ya odang information tajungba asenoki angatettsüba, oda züba züba angatettsübaji ya ta angatet. Anungji asenok den iba video tatsü agi lemsateper, anungji asenoki iba video ya repranger angatettsü merangdi. What happens if you are an alcohol and/or tobacco addict? Alcohol. Alcohol is a powerful drug. It contains ethanol, the most common type of alcohol that helps to reduce tension and inhibition in a person. It works by dilating small blood vessels near the skin, hence causing the person to become red, warm, and feel comfortable. Initially, the alcohol affects the brain's motor center, cerebellum, and the medulla oblongata, resulting in the person's poor coordination and balance, sluggish reflexes, change in behavior, and loss of memory, slurring of speech, increased rate of heartbeat, and breathing. Large amounts of alcohol can even lead to coma or death. Long-term effects for the alcohol addicts include malnutrition and damage to heart muscles, stomach disorders like ulcers and gastritis. The liver is not able to detoxify blood or process nutrients due to liver cirrhosis. Other medicines interact negatively with alcohol, so any side medication can be harmful. Social and personal problems in life are likely to happen due to the addiction. If consumed during pregnancy, fetal abnormalities and miscarriages can occur, such as reduced physical and mental development, mental retardation, birth defects. Driving while intoxicated is illegal worldwide. Alcohol consumption slows reflex time and blurs the vision of the driver. This would then lead to an overall poor judgment of the driver, resulting in fatal road accidents. Tobacco. Tobacco smoking is habit forming. The smoke drawn into the lung consists of nicotine, carbon monoxide, tar, and other harmful substances. This is why there is a strong link between the act of smoking and respiratory diseases. Nicotine is a stimulant found commonly in tobacco and is responsible for causing most of the chemical changes in the body. Short-term effects of tobacco smoking include an increased heart rate and blood pressure. Tar in the smoke affects the mucous membranes of respiratory systems. This is why smokers cough, because they try to clear their respiratory tract. Carbon monoxide damages the lining of blood vessels while increasing fatty deposits in the walls. Nicotine causes blood vessels to constrict, which leads to heart diseases. In small amounts, it stimulates the adrenal glands to be active. Smokers may feel nervous and tense for no reason. New smokers can experience nicotine poisoning, whose symptoms include dizziness, vomiting, clammy skin, and even fainting spells. The long-term use of tobacco smoking can cause breathing problems like bronchitis, asthma, emphysema, heart disease, and lung cancer. Emphysema causes thinning or destruction of alveoli in our lungs. Tar stains teeth and fingers and can deposit in the lungs, leading to growth of cancerous cells. Other chemical irritants in the smoke cause narrowing of air passages. Smoke addiction may lead to social and personal problems. If the addicts are pregnant women, babies are smaller at birth and there is an increased risk of miscarriage, stillbirth, and infant death. Anungji, tang asenoki video nung anguba amaji, tejangja asenoki nguogo. Aser ibabaji matalokba kar extra noka yanglutsüba video tema masü. Saka itemji educational videos tem lir. Aser na ita asünungbo ita timtema churogo, ita asünungbo ita timtema churogo ta asübatem iba video nungdo asenoki züba züba angatettsüsa parnoki graphics tem anoka aji tajungtiba nung yanglutsüogo. Na aser ni nisung tang video nung anguba amado na aser ni mekümdangi lirabang iba nisungba do ana asütsüogo. Timtemtsüogo. Anungji, talangba ka leni maodang, iba nisungba tiaji ama majurudang, asenok melenshitsübaji kanga dang tongtibang. Kechiba video, kechiba serbang, video nung tang asenoki message anguba ama do, iba jagi mouth cancer benarutsür, mouth diseases tem, tashidak tapu balala tebang indang benarutsür, lung cancer adokdaktsür, coronary artery disease ta asüba itemji adoker, aser iba disease ji kechi ta serbang, iba jagi asenok temang nung azü jajaba ya block sütsür, video nung anguba ama do. Aser ibaji azü jajaba ya kodang block südir, asenok takümji yangji tatembang aja. Item cautions temji ajak agüja lir. Na chia ajemba nungji mazük tetidang, tanübo kecha masütsüogo chia ajemdangji saka chia, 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 iba jagi raksa, raksa, raksa aodangji stroke asüba ne taküm kü takümi mekümdangi lirabang ajangshitsü. Leukemia, iba tashidak jagi na aser ni meneptsü. Kidney tashidak, bladder tashidak, throat, throat tashidak, liver cancer adokba, gastric adokba, high blood pressure adokba, aser ano tongtibangsa lanurtem rongnung tongtibangba ka iba chia ajemba agi raksatsübaji asenok memory. Tsüngremibo tokolok shisatsü tajung moatsü sür nung asenoki mekümdang ya aliba agi, aser asenok taküm item chia ajemba nungjagi mazük teti aliba agi, asenok memory loss asüba, memory tashi maitba, itemja, item chia ajemba nung mazüktetba jagi itemji kümdaktsür. Tang yabo kecha masütsü südi saka tetsür tanurtem tongtibangsa. Tang nung agi chia ajema tenzüka ta ao ka asünungbo, asübaji mazüktet nungbo, na kiba ki ma ao ta shinung, tanur abendang pregnancy nung timtem ajurutsüba indang tang asenoki video nung anguba ama do item ajakji ana nungdang lir. Tarutsü nang ajunga bilema na aser ni iba nungjagi traka mazüktet tang chia ajemba nungji lirabang arungma kümdang shidi. Kechiba sürabang, aji asenok mechi, asenok kümdanga maliba mechi, tarutsü indang chirnurtem dena, asenok mekümdangi aliba, tang mekümdangi aliba ajanga, teraksaba tia kati idaktsütsübaji, kanga dang ajibo Tsüngrem tsüngdang, aser asenok nisung meimchir tsüngdang, aji sentsü tulu aser kur tulu ka asütsü masü na. Temeim teens lanurtem, asenok züba züba alitsüba mapang ka masü o tang ya. Na aser ni alimai kechi agütsür, alima jangrabangraba, shiazü jangrabangraba, iba jagi kechi agütsür ta asüba nung, tapi agidang Tsüngremi kechi ashir ta asübaji mesüdang, alimai kechi ashir, alimai tanü asenok nem kechi agütsür, jangrabangratsü, shiazü atsüba, itemji kechi agütsür. Ibaji dang bushia dang aonungbo, in the next 10 years from now, or say 15 years from now, or say 20 years from now, nai naji ken reprangdangang. Iba imya nung dang lirbang, memelenshiteti dang, na iba kasa trend nung ya dang chia ajemba nung mazükteti, dang tanü yabo traka dang ka dang chia alitsü. Asüng yanü ita ka lir külen, küm ka lir külen, pezü pungu anemba tenzüktsü. Lia liabo tanü nai achir, külirbo iba jagi na chitsü. küm tang nung agi shir metsü sülen nai naji kong nokdaktsü, kechi tia ka nung alitsü ken picture südang angjo. Memelenshidang imyatemji mazüktetidang ita lir dang aor ta asünungbo, kanga dang tesasatsüka, kanga dang temeimtsükaji nai ne sasa naji angutsüogo. Anungji iba tia kaji maidang tanübo kanga dang mapang tajung, Laishiba nung shia lir ama, mapang tajung ajak alangzükang kechiyong anogotem tamajung ta shia lir. Na aser ni atema tanü anema lir asünung, iba ya mapang tajung anungji jajemba nung mazükteti liaka, iba nung agi pilatsüba. Mesüra bangla tang ya mechi, majemi alitsü akok. Saka na küm 5 nung, küm 10 nungbo ashiko purmetemertem balala arutsü, tensa balala ajangshitsü, situation balala ajangshitsü ta südang memeteti tanübo na meshiteta lir saka lia aodang ibaji jajema tenzüksa akoktsü südi. Mesüra bangla iba jajemba nungji involve sa aotsüba, amshia aser metenloka aotsüba ja ana nung dang arutsü südi. Saka itemji arudang, tanü asenok Christian Education Ministry ajanga iba indang topic nung ajemdaker jembidaktsüba oren yagi na aser ni teti Tsüngrem den tesünangtep yua kümdanga iba o ya pei mulungjang nung rizünga yur aotsübaji kanga dang tongtibang. Iba yagi dang asenok kümzüka yutsü, iba yagi dang Tsüngremer sentong asenok taküm nung ataloktsü. Kechiba ta süra bang Tsüngremibo tatishi agi, nenem aser kü nem arishi tatsü agi asenoki angatettsübaji ni odang küm ka indang amshidi. Tsüngremi asenok nem küm 50 tashibo alitsüba Tsüngremer plan pa sentong nungbo na aser ni ya küm 50bo alitsüba yanglutsü tatishitsü dang ashirbo 50. Saka asenok küm tang 16 nung agi shir 30, 20 ta atudang ya, anati jajemba nungji mazüki dang ta atur. Küm 25 tashi nungbo joko na addict kümadok. Anepdang sakli aji ka maji nungbo, anepdang sakli tera ka majem nungbo, joko na meliteter atentener. Küm 30 tashi nungbo joko na kinungi 30 nung taküpdang metenloker tashidak cancer tem balala lir ta ibabaji dang arua lir. Na aser ni atemabo anati angateta yutsü küm 50 yutsüogo Tsüngremi. Tati ashiba ma do. Saka na küm 25, 30 atong tashi nungdobo joko nai ne sasa mazüktetba shiazü jangraba jajemba nung mepilatetba do agi, joko arishi to 50 tashi alitsüba sür nung küm 30 nungbo na aser ni tembang adoker ja. Tsüngremer sentongji ibaji masü asütsüogo. 50 tashi nungjibo, ne Tsüngremer sentongji na atema ni atema tajungba ka dang ernemer toktsü alitsü nungbo ta. Kechiba süra bang Tsüngremer sentongji tajungba dang ernemja lir ta asüba Laishiba nung shia lir nungbo ta tejangja. Saka ana mekümdangdang shiazü jangraba nung jajemba nung mazükteti alidang, timtem tekangshi ajurua, ano jungi iba lima nung agi tashidak agi bener takogo ta asüdang Tsüngremer sentong mataloki aotsübaji koda tesasatsüka asütsü. Anungji na aser ni kümdanga lidima, shirnoksa tang item mazükba chiyungtsü nung aser imya tamajung nung aji mebendangteti, inungjagi mepilateti lir, arungma tanü asenok pilatsü merangdi. Aser shirnok tanü meshiteta, ai nibo kecha chi amajemergo, meshitetang lirgo ta tang tashi nung shitakba platform tajung nung nokdaka lir, lenmang shitakba nung Tsüngrem den tesünangtep tajung yur amteper jaja yonga aodar. Nenok ano tatidang majurutsü ta nenoki kü nungi aji tebilem. Shir tajunger, shir tajung lenmang nung jajar, item atemaji dang temeneni tatidangji jenti tapu balala agi arua atidangtsü. Na aser ni tsüksa ana nung dang alitsü südi. Saka Tsüngrem oi jembiba ama asenok teti Tsüngrem den tesünangtep yua, sarasademba nung akanga kanga, tekülem kidangi aoba nung agi shir Tsüngrem o angaba nungji, Tsüngrem o azüngba nung, personal devotion, prayer meeting agiba, item ajak nungji tashi dang ita li nungbo, yipru mopung tesashi ne dangi aruaka. Alima shiazü jangraba tapu tapu fashion agi naji atsütsü merangaka. Ana Tsüngrem den tesünangtep tajung dang lir bang, item jagi ana metsükdaktsütsü, ana meraksatsütsü, anaji takümji mesamadaktsütsü. Na aser ni iba nungji kümdanga alitsüba ja kanga dang tongtibang. Tanü junga liaka asüng tatidang kechi arutsür memetet, kümdang shia alitsüba ja kanga dang tongtibang. Tang asenoki item tobacco tem jagi kechi timtemer item indangji angashiogo. Aser itemji angashidang, asenok teens pur aikati tsüburtem indanga bilema alitsü südi. Pei personal taküm nung, oh, hao ja, ni iba nungji mazükteti lir ja, ta realize sa bilema alitsü südi. Mesüra bangla item indang jembi aodang, oh, yangerba tebu, asenla tebu, Na, temsüba tobo, pa tobo, iba to chidar, iba to jemdar, ta aikati bilema litsü. Anati itemji meshitaka ta sür bang, anati mera ka, step ka agidi arungma. Asübaji kechi ta sür bang, he, yanger temsü asen, mesüra oja, oba, oti, oko, onü. Yabo majunga ko, ya kibo item tashidak ya bener arutsür ko, nai tadang sür bang Tsüngremi na atema arishi moatsübaji, nai cut off asür asütsü ko, nai ne sasa tatsü kümdaktsür asütsü ko, Tsüngremer sentong matalokdaktsüba nungji, na ne sasa nai inyaker ka asütsü ko. Anungji, ita iba imya nung ya kibo atokti arungma, ta mera ka agia. Nai tsübur dang shidi arungma. Nai pur medemer dang lenmang tajung sayudi arungma. Atiangnu dang oti oya, yabo majunga nung, mesüra tunu, yabo majunga ko nung, ta ashitsüba step ji ka agidi arungma. Anati dang metenzüker bang shibai tenzüktsü. Tang ni mezüng shia aru ama, lanurtem counseling atema camp revival balala tia aodang, lanurtem counseling atema arudang, aikati ni tashidak, mesüra ni odang mazüktetba item ya lir sarasademjang ta personal ba ji arur. Saka ano item rongnung ano aika jangshibaji, tanurtem, teens nung agi shir, lanurtem, youth tem, aika aruasa ashibaji, pei indang court problem temji toktsür külen. Aika litsü südi saka itemji toktsür külen. Odi, kübu atema sarasademjang mano. Ketsü atema sarasademjang mano. Ki kunu, mesüra metemer yangerba lir, pa atemaji sarasademjang mano. Aser koda asü, kechi asü ta asüngdang aodang, pa salimogo ajir ja, iya jemba maner ja, aser iba jagi kidang kibong nung tepela mali, raratepba dang, teti aji jashitepba dang, aser kiuset raksaba manener, kidang kiyongertem dang alaker, ni sentep kidangibo aor saka kidangbo yamaji rarateper, anungji ni sentep ya muni dang akümer ja tangar dang akba agi, anungji ozü kibong nung Tsüngremi mapa inyakdakjang, ozü kibong nung Tsüngremi kübu den jembiang, ketsü den jembiang, ki kiti nunger den jembiang, parnok melenshitsüba atema, jia jemba nung ai pilatsüba atema, ta asüba khuret benaruba lanurtema jenti ajurugo. Item angashidangji temulung raksa dang bilemer. Kechiba sür bang, nia kenübo kü taküma iba tia nungji liasü. Khuret benarua sarasademjang ta asüba rongnungji masü ko saka tamajung inyakba ketsü nungeri aser adianutemi ni atema sarasademtsüba mapangja parnoka agia aliba mapangtema ajangshia arogo. Na aser nia kümdangshitsübaji kanga dang tongtibang. Aser kechi nung kümdangshitsü ta sür bang, ana shitak lir bang, anati mera tasen ka agidi arung ta asübaji, mumu nung dang ner tsübur kümzüktettsüsa na ya bold step ka agidi arungma. Tsübur dang oba naji teji tejem ta shitsübaji ashiko tasak asütsü akok. Saka ana tama Tsüngrem nem bendanga agüja, Tsüngrem dang oba den jembitsüba asünungji, oja den jembitsüba asünungji, Tsüngrem nai parnok dena jembiang mano ta, parnok mulungjanga ernemjang mano, aser ni ashidang nai yariang mano, ni kü mesüng masütsü ako, ni ashidang nai onok asoshi Tanela Temeshi tiarir tulutiba koba yoktsü ta tenangzükba o agütsü, ni kübu dang oa ashidang, ketsü dang ashidang, iba Tanela Temeshi tiari ajangaji nai mapa inyakang mano ta kodang Tsüngrem dang sarasadema asenok renemer külen tsüburtem dang süli, adianutem dang süli, pur metemertem dang süli, asenoki oa Tsüngrem indang tajungji shia, yabo tesü mano, yabo tesü mano majunga ako ta kodang shidir, temelenshibaji arutsü, Tsüngremi mapa inyaktsü. Asenoki asenok shilem, asenok part, yabo nung mano tamajung ado ta asübaji shia toktsür bang, Tsüngrem Tanela Temeshi ajanga Tsüngremi par mapang nung Tsüngremi mapa inyaktsü. Ashiko tang item ya jembia alidang lanurtem karbo temulunga raksa anga litsü ashiko shibai metet. Kechiba sür bang lanurtem aika ajurugo asütemji, ni kübu atema joko küm 4 sarasademer ja, kübu atema joko küm 3 sarasademer ja, kübu atema joko küm 1 sarasademer ja, ni kübu atema sarasadem tenzükogo ja ta asüba. Ni tebu tebu dang amshir dang ashi, kinunger adianutem atema sarasademtsüba tenzükba lanurtem aika ajangshir. Saka kechiaser na odi, kübu memelenshir ja, ni sarasademba nisung yabo memelenshir ja ta asüba, aika ajurugo. Saka asenoki ya metetdi, Tsüngrem ya kodanga munua asenok dangi aruba Tsüngrem ka masü. Chilia inyakba Tsüngrem ka masü. Saka pai pa mapang ka meteta lir. Aser aji asenok tamang yari pai pa indang mapang shitak nungji arua agi mapa inyaktsü. Asenok kar dang ajoko küm 5 tashi tsübur atema, mesüra bala chirnurtem atema, asenok atianutem atema, mesüra bala pur medemertem atema, sarasadembaji lir bang, nai give up tesü ma no, ni give up masütsü ko. Sarasademba nung tashi lir ko. Aser kodang asenoki Tsüngrem tesüngdangtep nung amanga Tsüngrem dak ano talidang tamangji asenoki ulushia, bendanga kecha sarasadema aodir, ni tanga Tsüngrem tenüng nung ashiba ama, Tsüngremi pa mapang nung ne sarasadem langzüa Tsüngremi mapang shitak nung dang itemji langzüa aotsü. Anungji ana tsübua melili. Kechiba Laishiba nung shia lir. Kechiyong Tsüngremi asenok nem tetsübu tanela ka masü saka tashi agüja lir, temeim agüja lir, pei sasa azüktettsüba tanela ka agüja lir ta Laishiba nung shia lir. Anungji asenoki item otem nungji amanga Tsüngremi tashi ka agütsü, tetsübutsü tanela ka masü tashi ka agütsü asenok iba nungji ajemdaker asenoki item situation temji kibong nung süli, pur medemertem den süli, pei taküm nunga süli, nai ne sasa na yanglushitsü ka li nungbo item ajak nungji tasü ita Tsüngrem den tesüngdangtep yur jaja yonga aotsübaji kanga dang tongtibang. Yangi joko and its biblical implications ta lir. Laishiba ya kechi ashir ta shibaji, ta sübaji asenok topic-i mishir. Anungji Laishiba ya machi majemtsütem, temesüba chiyungtsütem, moko indang chiyungtsütem, item indangji Laishiba ya kechi ashir asenoki ken angatettsü merangdi. Kodang asenoki Mezüng Korinth 3:16, Mezüng Korinth 3:16ji züngdir, yangi yamai shia lir. Nenok Tsüngrem tenla agi, aser Tsüngrem tanela nenok dak alir ta nenoki memetet no. Mezüngji kechi, nenok asenokba ya Tsüngrem tenla agi. Aser Tsüngrem tanela, Tsüngrem tanela ko, shinga tanela masü, ne tanela, kü tanela nang jembir masü saka, Tsüngrem tanela nenok dak alir ta nenoki memetet no ta asübaji asenok den question agi verse 16 nungji ashir. 17 nungji kechi ashir, nisung kari Tsüngrem tenla agi raksara, ne taküm aoaji. Kechiba, Laishiba 16 nung, verse 16 nung ashiba ama, nenok ya ta süji, asenok ya Tsüngrem tenla agi ta shia lir. 17 nungji kechi shia lir, nisung kari Tsüngrem tenla agi, asenokba ya raksara, Tsüngremi pa raksatsütsü. Raksatsü, kechiyong Tsüngrem tenla agiji temeshi aser ibaji nenok lir. Laishibaji kanga dang tejangja. Na aser ni ya shi agi metenba, shi agi akümba nisung ka lir. Saka tanela ren nung Tsüngrem mulungba aser Tsüngrem sentongji kechi ta asür bang, asenok ya Tsüngrem tenla agi ka den metena lir. Metendangtepa lir. Aser iba tenla agi nungji shiba lir, Tsüngrem tanela. Temenen tanela masü, ne tanela, kü tanela masü saka Laishiba shibaji Tsüngrem tanela ta lir. Anungji, asenok ya ken ibaji practical nung, reality nung ken jungjunga angatettsü merangdi. Tatishitsü agi, ki ka nai yanglu. Aser iba ki nungji nai odang bener marutsütem, tashi menemba, aser odang tamakitsü osettem dang benarua agi nisung timtemtsü kangshitsüba dang nangdena ayu. Kijibo nai asawaji. Saka nashi asüba ta benarua ayu. Sü jana ona litra kechi ana garbage dustbin ajak to benarua iba room nungji ayu. Kijibo nai na atema yanglu, saka itemji dang bena yur bang, anadia iba ki nungji litettsü, melitettsü, melitettsü, kechiba süra bang, aji asenok asoshi, temang asoshi tapet masütsü. Kasaji, Tsüngremi asenok taküm ya, pa tenla ki ka aser pa tanela arua amungtsüsa ernemtsü yanglutsü saka, asenok taküm ya kidang liba lirua aoba, chia jemba nung, tang mokotem indangji, aser temesüba chiyungtsütem jagi asenok taküm nung dang mungdaktsür bang, ajagi takümji raksatsütsü. Aser yamaji dang memeshiba, memerakba kidang takümji sünga lir bang, koda aser Tsüngrem tanelai jagia mapa inyaktettsü. Anungji, ana kanga kümdang shitsübaji kanga dang tongtibang. Tsüngrem tenla ki ka ama tanela mungdaktsütsüba, aser meshiteta ayutsübaji, ana takümji kanga dang tongtibang. Anungji ano asenoki kodang Mezüng Korinth 6:19 nung jagi 20 tashi nungji reprangdir yamai zülua lir. Mesüra nenok dak aliba Tanela Temeshi shiba nenoki Tsüngrem nungi agizük, nenok temangji pa tenla ki lir ta nenoki memetet no? Kechiyong jenjang talang agi nenok alizük, anungji nenok temang nung Tsüngrem sentsüwangshidakjang ta zülua lir. Nenok temang nung Tsüngrem sentsüwangshidakjang ta zülua lir. Tanü ken jungjunga shisadangdangdi, na aser ni ana temang nung anati inyakba, anati renemba ajanga ya, ana aliba yimya nung ya, Tsüngrem sentsüwangshidaktsütettsüsa na ya lir malir, ni ya lir malir, jungjunga shisadangdi. Kechiba Laishibaibo jangja jangja dang shia lir. Nenok temang nung Tsüngrem sentsüwangshidakjang. Ana iba nungji anünga lir süng, Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsüsa renemteta lir. Ashiba ama, ni mezüng shia arua ama, shinga ya memetettsü, nai metet, Tsüngremi metet, ni metet, Tsüngremi metet. Alimai tenüki reprangtsübo, nai mia tajung sayurbang tajunga ta dang reprangtsü, saka telungba nungjibo kechi nai metet. Anungji, ne temang agi Tsüngrem sentsüwangshidaktsütettsüsa, tangaribo tematazü nungbo reprangtsü akok, saka ne temang agi Tsüngrem sentsüwangshidaktsütettsüsa meliar bang, ajia asenok tatsüba lenjagi, mashiba lenmang lenjagi dang atsü aoba rongnungji tena lir asünung, anata iba nungjagi atoka Tsüngrem sentsüwangshidaktsütettsüsaji litettsübaji kanga dang tongtibanga ta iba Laishiba o ajanga ja ayongzüker. Kodang asenoki Galatia 5:16 nungjagi züngyonga ludir, yangi tanela indang shia lir, aser shi mapatem indang shia lir. Kechiyong asenok taküm yagi shi mapatem indangji pila toktsütsüla, saka tanela indangji dang azüoka iba nungji jajatsüla ta asüba Laishiba ya share asünung, iba Laishiba o ya asenok den lemsaner. Galatia 5:16 nung agi tatsüka züngyonga alur. Saka nenoki tanela agi jajang, aser shi tejangrabatemji tatalokdaktsüma. Kechiaser shi tejangrabaji tanela anema lir. Kechiyong iba anaji kati ka anemer lir, ka mesüra ka. Anungji nenoki inyaknübaji nenoki meinyakteter. Saka nenok tanela nem anidaktsüra nenok ozüng kübok mali. Tongtibangbaji ya lir, 19 nung agi zülua lir. Saka shi mapatem jungkai adoka lir. Shi mapatem alima nung jungkai adoka liba dang ashirba lir. Saka shi mapatem jungkai adoka lir, itemji ya: nüktapangta, memerükba, jabu jariba, süngyanglu külemba, arasenba, tsükchitepba, rarabangsen, nükmerem, mit atokba, pei ajungdang asaba, obang mapu, lemsatepba, tenükshiba, tepsetba, yi mesepba, kimakba aser yamala. Shiri bala benshidir, parnok Tsüngrem yimli senmang mangutsü ta ni kechi koda nenok tejaklen kümdangdaktsü, yamaji tanga ni nenok kümdangdaktsür. Tsüngrem o ya kanga dang tejangja. Shi mapatem jungkai adoka lir ta asüba nung yangi ishika züngogo. Tanü topic ya akinübaji, moko yi mesepba indang shia lir asünung kaji dang bena runer. Yangi shia lir, 21 nungji, yi mesepba ta shia lir. Asüba nungji tsünglang lenji, ni mezüng shia arua ama, tajung inyaker bang result ka lir, tamajung inyaker bang result ka lir ta shiba ama, yi mesepba, item amalaji shirnoki benshidir, Tsüngrem yimli senmang mangutsü ta ni kechi koda nenok tejaklen kümdangdaktsü, yamaji tanga ni nenok kümdangdaktsür ta shia ama. Ana iba talenba jagi alener mesalatet tanga li nungbo, ana ta Tsüngremer kodak yimli senmangji mangutsüogo. Tejangja Laishiba nungji shia lir nungbo ta. Saka mezüng, gutka packet nunger nung, cigarette packet nunger nung zülua liba ama, smoking kills, it causes cancer ta züluabo lir. Saka itemji merprangi dang, chia jemba rongnung, atenba nüburtem aliba ama, Laishibai tejangja ashir. Item amala inyaker yabo kodak yimli senmang mangutsüogo anungji kümdangang ta asüba agütsüba oji tanü asenok den kasaibaji arur. Temesepba chiyungtsü kechi südir sang, iya jemba sang, salimoko agi ta temang raksatsüba, timtemdaktsüba, aser pei temang ajanga Tsüngrem sentsüwangshi mesüdaktsütettsüsa asenok taküm iba temesepba chiyungtsü agi alener ali nungbo result ka lir. Asübaji Laishiba nung tang azüngba ama, Tsüngremer kotak yimli senmangji asenoki majangzüktettsü ajaji. Aji koda tesasatsüka asütsü temeim lanurtem. Aser shinoksa reprangdir. Aji kanga dang tesasatsü asütsü masü na. Na ajak tajung dang alitsü saka temesüba chiyungtsü, aser iba talenba nungji tilaka jagi alendaktsü aliba jagia tena, kotak yimli senmang mangutettsüsa ali nungbo aji kanga dang tesasatsü tulutiba rongnung tulutibaji ibaji ka asütsü. Anungji, asenok yabo tang shitak aküm lir lir asünung, mapang tajungji yao. Anungji asenoki item laishiba o, Tsüngrem o jagi asenok den itemji kümdangshitsüba, aser yamala asünungbo yamalaji ajangshirgo ta sübaji lir asünung, kümdangshidi arungma, temesüba chiyungtsü mesüra item tobacco aser intoxicant items tem moko indang kechisa lir, item indang osü jagi asenok temang raksatsüba tenang, asenoki Tsüngrem sentsüwangshi mesüdaktsütsübaji, item jagi benarutsür asünungji, item nungji kümdangshidi, pila lidi, aser item nung jagi joko teti asoshi, joko akina toksüdi, give up südi, ji ajemba nung jagi pila lidi. Aser Tsüngrem sentong kechi angateta jajatsübaji merangdi, ta asüba laishiba otem yagi ajungshiner kechiba asürbang, itemji kodang inyakdir, tejangjaba nung ka lir, yes or no, white or black. Anungji, ibaji inyakba jagi kodang kotak yimli senmang matongtsü ta südir, kodang itemji minyak lir, kotak yimli senmangji na aser ni atema jaji. Züba zübar dang. Anungji, Tsüngrem den jajatsüba, aser Tsüngrem meteta, pa sentsüwangshidaktsütsübaji, ne temang ibaba ya lir, kanga dang tongtibang. Iba yagi dang na kotak yimli atongtsü asüng, molumi kangla jagi aitsü, iba yagi dang na define asütsü. Anungji ana, iba akümli lima nung, alima nung ya liyonga aodang, iba nungji angateta. Kechi mapentsüla tim, kechi temangshi nung mapentsüla tim itemji agizüka toktsür. Satem satema dang pongba pongba dang Tsüngrem den jajatsübaji, ibaji nükjidongji, ibaji asütsüla ta shiner. Tatembang nung laishiba o ka dang zünger asenok den iba Tsüngrem o lemsaba ya tembangner. Kodang asenoki Yakob 4:7ji züngdir, Yakob 4:7 nung yamai shia lir. Anungji Tsüngrem kübok liang, aser mojing nokdangang, aser pai nenok nungi jena aotsü. Kanga dang tatsü saka kanga dang message ji clear. Ni ano English agi asenok den azünger, James 4:7. Submit yourselves therefore to God. Submit, bendanga agütsüba. Submit yourselves therefore to God. Resist the devil, and he will flee from you. Jangaremtsü kaji ajago. Kodang asenoki resist südir, wang ta mashi nunga, odang arudangji ma ta nokdangdir, odang paji wadoktsü ta laishiba o jagi ashirja, and he will flee from you. Aser English word nung flee ta asübaji kanga dang jangaremtsübaji kechi ta asürbang, he will go away from you ta asüba masü, he will turn back ta asüba masü saka flee. Flee ta kodang südir joko aji kinungi ojang wernbaji. Flee ta südir aji kinungi siki nungdang aji jena wadokba nang ibaji shinüba obaji lir. Anungji kodang asenoki Tsüngrem nem bendanga agütsüdir, when we submit ourselves to God and resist the devil, then immediately the devil's gonna flee away from you. Asüba dangji, iba mapang nungji, naji temenen talenba nungjagi ajak salatsü. Tang jembi yonga aruba ajak nungji ashiko lanur karbo, teens karbo, ai ni talenba ya lir nung oda, ya lir nung, ya lir nung ta bilema litsü. Ta itemji bilema lidang, iba o yagi nenok den tatembangsa ajungshiner. Kechiaser, anungji Tsüngrem kübok liang. Tsüngrem kübok liang ta asübaji, asenok Tsüngrem temang pei temang agi Tsüngrem sentsüwangshidaktsütettsüsa liang ta asüba asenoki angateti, ta asüba agi. Asenoki kodang Tsüngrem kübok lidir, aser mojingji nokdangdir, mojing ta asüji, tanüji, tezü tener, ni mojing akodi ta aser aruba tensa ka masü saka, mojingji kechi form nung arutsü ta aser bang aika lir saka, tanü onük nungji, ajemdaker jembir asünungji, mojing baba indang nungji, kechi ta aser bang, tanü onük denji akinüba amaji, mojingji, tezü tener arutsü masüji, na atema temesüba chiyungtsü jagiang na atsütsüsa arutsü. Pan, masala, taste, talap, gutka, yi, salimogo, item jagi dang na aser ni mojingji kümer tetendangi arutsü. Saka Laishiba ashiba amaji aser mojing nokdangang ta shia lir. Kodang itemji alimai agütsübaji arudir nai ma ta shitettsüla. Aser aji kodang asenoki ma ta shidir, pai nenok nungi jena aotsü. He will flee away from you. Ma ta shiba mesüng nungji tashi lir. Anungji asenoki item chiyungtsü tamajung, talenba, moko, aser tobacco kechisa lir, item talenba nungjagi salatsübaji asenoki ni joko ne lar kümbai ka ya arogo, aser ni joko iba lar talenba nung ya kümbai ka arogo, saka tanü ni Tsüngrem tenüng nung ma ta ashir. Temenen mojing nokdanger aser ibaji maksüdaktsür anungji Tsüngrem nai ni yariang tashi agüjang ta kodang shidir, temeim lanurtem, asenoki maoktsü masü, takoktsübasa. Anungji kodang ibaji asenoki decision ka agia ma ta nokdangdir, iba mapang nungji tesalaba na alena aliba ajakji salatsü, na freedom ka angutsü, aser Tsüngrem den tepela nung jajatsü. Aser ibaji kodang jajadir, Tsüngrem o Laishiba o nung asenok mezüng züngyonga sa aruba ama do, ne temang agi Tsüngrem sentsüwangshidaktettsüsa anati iba takümji litettsü. Anungji tanep onükji akinüba ama, kechi temesüba chiyungtsü lir, kechi moko lir, iba nungjagi effects temji itemji lir ta asenoki metetadang arua tokur asünung. Tamajunga ta metettsü mung asenoki joko inji majemdakli, metangshili, aser kar danga tangshir bang aji indoktsüdi, mesüra kar danga shidak lir bang, tarutsü nung itemji matidangtsü ta masü arutsüsa asünungji nokdangdi, aser iba nungjagi kümzüka Tsüngrem den pela pela jajatsü ni ta asüba, iba Tsüngrem o tatsüka ajanga asenok teens pur ajak ayongzüker, Tsüngremi asenok teens pur aser Christian Education Ministry nung aliba tanurtem, lanurtem ajak Tsüngremi maneni moajang. Amen. Ni asenok den tatsüka sarasademer. Tianglur taküm Tsüngrem, tang ne o ajanga koba media ajanga lanurtem den jembiogo, teens pur den jembiogo, iba o yagi parnok mulungjang nung teti jembidakjang, aser talenba aliba kar danga struggle sa lir bang, ibaji ne nüng nung nai salajang. Aser kar danga Kibuba taküm Tsüngrem, ano shidak lir saka tarutsü nung tatidang ajurutsü balala lir bang, ibaji nokdaktettsüsa nai parnok nema tashi agüjangma ta sarasademer. Kar danga tsübur atema, atianu atema, purmetemertem atema, kümsa küm sarasademba, talenba nung agi, balala nung agi, aji koktetdakjang ta sarasademba lir bang, Oba Tsüngrem, nai ne mapang tetem sünung inyaker saka parnok asoshi Kibuba mapang nai ashia ama meteta lir asünung. Tajungba nung, terkeratiba nung, Kibuba nai item tesalaba nungjagi, talenba nungjagi salatettsüsa nai yaria parnok sarasadem nai langzangma ta sarasademer. Mapang tajung moatsüba asoshi, ne nem tenüngsang agüja sarasademer saka Oba nai mulungba madang sang. Amen.